Otırıspaqta hár kim hár túrli qılıp oynaydı. Hámmeni ortaǵa tartıp júretinler. Qasına qız kelse, úytip oynaytınlar. How your fans teasing you about how I sprung, I got you. Yeah. Uh-huh. Iship alıp, sheshinip tastap oynaytınlar. I don't know what you heard about me. Svetti jaǵıp óshirip turatınlar hám bar. Telefonda oynaytın qosıǵı barlar. O, kelip qaldı aq qaralı eki tamada. Ulıwma fantaziyası joqlar. Seniń móldir kózleriń, erkelep bir kúlgeniń. Oynayman, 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 házir kelemen. Sóytip uyalıp ketip qalatınlar hám bar ǵoy, ya. Отцепись. Akinur, a. Aytatın bolsam, maǵan turmısqa shıǵasań ba? Siziń basıńız isley ma? Aramızda tek doslıq edi ǵoy. Sizden bunday zat kútken joq edim men. Keshirersiz. Tońdırıp tastaǵan ótken kúnim, orap solıp qalıp ketken gúlim, ótken baslar uyqısız túnim, tańlar qayda. Yaq, sonda da sen meniki bolasań. A, brat, счёт. Ózim beremen. Kórip tursań ǵoy. Toqtap tursa? Ne qıldıńız? Shıqtıńız ba? Shıqqansıń ǵoy. Счёт ne qıldıńız? Sol oficiantlarǵa kúndegidey tóletip jiberdim ǵoy. Qarnıń toydı ma? Yaq. Qayaqqa baramız endi? Júriń, ekinshi filialına baramız. Top-stoptıń ba? Awa. A, boldı. Júzikti aldıńız ba? Júzik pa? Way, ol основной zat ǵoy, umıtpaysań ǵoy. Ket. Qalamayman eshkimdi, tańdayman ózińdi. Qalaysıń, qalaysıń, Aybek? Men ǵoy, Ella. Всё, seniń barlıq neń ashıldı. Короче, meniń podrugam aytıp atır. Seniń Aybek degen jigitiń, короче, maǵan jańa, anaw, ya deshi, ya deshi, ana qızım bolшы degende solay jazdı, короче, dep ayttı, házir ǵana. Короче, и содан ayırısamız ekewimiz, давай. Tońdırıp tastaǵan ótken kúnim, orap solıp qalıp ketken gúlim, ótken baslar uyqısız túnim, tańlar qayda dep tókken nurın, muńǵa batıp taǵı tozdıń. Oy, бля, oqıwdan qalıp дальше izin kórsem be eken.